Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan taufik hidayah pertolongannya kepada kita. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang bermanfaat. Kemudian mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kawama amalakan ilmu yang diberinya dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran yang sangat penting di dalam kehidupan kita adalah mempelajari sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah suri tuladan kita. Jadi kadakawa kita mengikuti Rasulullah dengan baik, dengan benar, amun kita kada tahu kisah sidin. Nah, jadi penting benar amun sudah kita tahu Nabi itu dijadikan sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh tuladan, sebagai ikutan kita. Nah, dan inilah yang sedang kita pelajari. Nah, Nabi kita beserta dengan sahabat-sahabat berjuang bersama-sama membela agama Allah. Dipersaudarakan oleh Nabi Muhajirin dan Ansar. Dan bahkan sesama Ansar sendiri yang dahulu saling berperang. Jadi orang Madinah ada suku Aus, ada suku Khazraj yang terus-menerus berperang. Itu dipersaudarakan. Kada ada lagi Aus, kada ada lagi Khazraj, nang ada Ansar. Nah, lalu orang-orang nang hijrah pun terutama dari Quraisy dan lain-lain itu berataan Muhajirin lalu dipersaudarakan. Nah, lalu orang Islam inilah nang sudah bersaudara, sudah satu ini di bawah bimbingan Rasulullah, lalu bersama-sama berjuang untuk memajukan, untuk membela agama Islam. Ini satu pelajaran besan kita dahulu adalah supaya kita selalu menjaga kesatuan, persatuan kita. Jadi walau kita lain-lain, asalnya kita ini sudah dipersaudarakan oleh agama Islam. Kita sudah dipersaudarakan oleh iman. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Jadi tugas kita sesudah kita bersatu adalah kayak apa? Kita saling bergotong royong, saling tolong menolong, bahu membahu. Kita berusaha memajukan agama Islam. Itu tugas kita. Dan juga perlu kita ketahui bahwa tantangan, rintangan, halangan di dalam memajukan agama ini luar biasa banyaknya. Terutama daripada orang-orang yang kada katuju lawan agama Islam. Dan ini terus-menerus, kada mau tuntung, kada mau habis tantangan ini. Tetapi pulang supaya menguatkan hati kita bahwa Allah menolong. Allah akan menolong kita. Pertolongan Allah akan terus diberikan kepada orang beriman. Jadi walau berat, tadi itu kadang maulah kita putus asa. Biasa aja berat, bahkan seberat-beratnya tantangan yang kita hadapi, yakin kita bahwa yang pernah dihadapi oleh Rasulullah jauh lebih berat daripada kita wayah ini. Jadi yang penting kita tetap umpat, berusaha memajukan agama kita juga dengan segala cara, segala kemampuan kita, dengan tenaga, dengan harta, dengan pikiran. Lalu kadang-kadang kita merasa berat. Ingatkan Allah pasti menolong. Bahkan tadi yang dialami Rasulullah dan sahabat-sahabat jauh lebih berat daripada kita. Salah satunya yang dialami oleh Rasulullah adalah yang sedang kita pelajari, yaitu perang Khandaq, atau di dalam Al-Quran disebut dengan perang Ahzab. Disebut Ahzab karena itu adalah kumpulan daripada beberapa banyak pasukan. Jadi Hizbun itu satu pasukan, ketika banyak hizib disebut Ahzab.
orang Quraisy dengan suku-suku nang ada di sekelilingnya, dan orang Yahudi dengan suku-suku nang ada di sekitar Madinah, nang totalnya kada kurang dari 10.000 nang bersatu menyerang Madinah. Nah, lalu Nabi kita dengan usulan daripada Sayyidina Salman Al-Farisi, nah, dari Iran, dari Persia, baulah parit atau nang disebut dengan Khandaq. Nah, lalu disitulah tertahan orang-orang kafir kada kawa masuk. Mereka berusaha dengan segala cara, bahkan mereka membentuk pasukan khusus, dipilih nang terbaik 200 orang penunggang kuda dipimpin oleh Khalid bin Walid untuk berusaha menembus pertahanan orang Islam. Nah, tetapi kada kawa, gagal. Nah, walaupun sempat merepotkan Nabi dan sahabat-sahabat, sampai Nabi mengajak sahabat untuk sambahyang khauf ngaranna waktu serangan Khalid bin Walid itu. Sambahyangnya berganti, jadi ada sambahyang di dalam peperangan yang disebut sholatul khauf. Nah, ada juga di dalam sekali kesempatan yang terus menerus serangan panah dan tombak, sampai Nabi kada ingat sambahyang kalewatan waktunya. Nah, itu sudah kita kisahkan pada pengajian yang lalu. Dan bahkan ada 5 orang tokoh-tokoh yang paling jagoan yang dipimpin oleh Amr ibnu Wud atau Amr ibnu Abdi Wud. Itu telah ada 2 riwayat ngarannya dah. Nah, walaupun gagal, akhirnya makalahi perang tanding lawan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Akhirnya bingung juga pulang, 10.000 menghadapi 3.000, tapi kada kawa menembus sana. Dengan pertahanan nang aneh ini, kada ada lagi peperangan menghadapi nang pakai parit kayak ini. Lalu akhirnya Abu Sufyan memanggil tokoh-tokoh daripada pasukan, kepala-kepala pasukan dikumpulkan rapat. Kayak apa caranya kita nih? Adakah pemikiran, adakah masukan? Kesimpulannya, kalau jalan parit itu tadi rasanya kadada sudah segala macam cara, kadada jalan lagi. Cuma satu-satunya jalan lagi melewati pintu masuk nang sabuting, yaitu di sebelah tenggara nang sedang dijaga oleh sekutu atau koalisi Rasulullah daripada Yahudi nang disebut dengan Yahudi Bani Quraisyah. Jadi Bani Quraisyah ini satu-satunya lagi Yahudi nang belum berkhianat. Nah, nang lain sudah berkhianat, Bani Mustalik sudah berkhianat, sudah diusir, Bani Nadir sudah diusir. Nah, tinggal Bani Quraisyah aja lagi nang berada di sebelah tenggara. Di situ salah satu pintu masuk juga menuju kota Madinah. Nah, di situ ada sekitar 700 tentara Yahudi lengkap dengan persenjataannya. Lalu kecuali Bani Quraisyah ini hakun berkhianat. Nah, lalu kayaknya Bani Quraisyah ini membuka jalan, kita kawa masuk jalan situ, dan inya sendiri bisa langsung menyerang ke dalam kota Madinah. Itu aja lagi cara melemahkan. Nah, ini hasil rapat bubuhan Ahzab. Lalu diutuslah oleh Abu Sufyan, itu salah seorang yang sangat benci kepada orang Islam, sangat benci kepada Rasulullah, yaitu bekas kepala suku Bani Nadir yang sudah diusir dan sekarang menetap di Khaybar, yaitu Huyai bin Akhtab. Jadi Huyai bin Akhtab itu kepala daripada suku Bani Nadir yang sudah diusir oleh Nabi. Dan ini salah satu daripada penggerak Ahzab ini adalah Huyai bin Akhtab ini. Lalu Huyai bin Akhtab inilah yang didatangi. Wahai Huyai, tugas ikam adalah mendatangi Bani Quraisyah. Kayak apa caranya ikam membujuk supaya inya berkhianat kepada Rasulullah, kepada orang Islam. Walau mereka sudah ada perjanjian. Jadi ada perjanjian antara Nabi dengan Bani Quraisyah, bahkan dengan seluruh Yahudi asalnya. Cuman yang lain sudah berkhianat, kecuali ini aja lagi. Ka'ab ibnu As'ad Al-Qurazi pemimpinnya adalah. Datangi Ka'ab ibnu Sa'ad, Ka'ab ibnu Sa'ad Al-Qurazi. Bujuk supaya ini hakun membatalkan perjanjian, hakun ini umpat kita. Nah, maka tulaklah Huyai bin Akhtab.
mendatangi perkampungan Bani Quraizah. Lalu mengatok di pintu gerbangnya. Di bentengnya, di benteng-benteng itu seluruh Yahudi itu pasti ada benteng-bentengnya. Lalu minta izin hendak masuk. Langsung aja ditakuni oleh penjaga, siapa? Aku Huyai bin Akhtab, hendak bertamu kepala Bani Quraizah, Ka'ab bin Sa'ad. Lalu dilaporkan, ujar Sa'ad, aku kada hendak menerima. Itu aja. Aku kada hendak menerima lawan Huyai bin Akhtab. Aku tahu maksudnya, inya muslim mengajak aku berkhianat untuk melawan Nabi Muhammad, dan aku kada wani. Karena kita sudah tahu aja, lihat aja sudah kayak apa keadaan Bani Nadir, kayak apa keadaan Bani Qainuqa dan lain-lain dah. Pokoknya nang mana berkhianat lawan Nabi, kawalah melawan Barataan, pahabisannya diusir, Barataan dikalahkan. Jadi satu-satunya cara lagi kami selamat adalah kami menjaga perjanjian, kami kada hendak berkhianat supaya kami aman di sini. Dan apalagi kami kada umpat juga berperang, nang tugas kami menjaga di sini aja, jangan ada orang nang masuk di sini. Nang berperang di situ bukan Nabi. Di Subalah itu jauh benar dah, di utara, seorang di selatan atau di bagian tenggara ini jauh benar. Antara Khandaq lawan perkampungan Bani Quraizah. Kalau ini adalah perkampungan Bani Quraizah itu di parak Masjid Quba. Nah, di situ jadi jauh antara Masjid Quba atau lawan Masjid 7. Kalau di Masjid 7 situ Khandaq. Ngatai kalau lah, biasa kasih tahu tangan di tangan Masjid 7 situ Khandaq. Macam-macam cara Huyai bin Akhtab ini minta izin, tetap kada diterima oleh Ka'ab. Sampai akhirnya ujar Huyai, akan kuhabarakan ke seluruh Arab bahwa aku hendak berhilang, kada diterima oleh Ka'ab karena Ka'ab ini bakhil, inya kada hakun memberi makanan lawan aku. Aku nih hendak berhilang bener aja, lalu kada diterima, itu upadahakan ikam bakhil. Dan orang Arab itu paling takutan dipadahakan bakhil. Orang Arab paling takutan bila nyepadahan bakhil. Makanya inya pun itu jadi senjatanya bila inya sudah kada ada lagi padanya bakhil jadinya, supaya kita hakon keluar duit atau menawar juga itu juga senjata bila pinang ngalih benar padan bakhil terpaksa hakonnya mengurangi. Nah, lalu si Ka'ab ini tadi mendengar hendak dihabarakan bakhil, lalu membukakan kayak itu bukai lawang. Cuma ikamlah jangan macam-macam. Aku sakadar hendak menjamu benar aja, aku kada hendak dipadahkan bakhil. Nah, lalu dibukai lawang, lalu masuk. Cuma ngaran Yahudi ini tadi sifatnya kayak itu tadi, pamulaannya dijamu bepandir biasa, pahabisannya dasar marayu juga dengan segala macam cara. Nah, lalu dipadahkannya, ikam tahulah, aku ini dari Khaybar, ini dengan seluruh Yahudi nang ada di Khaybar, nang kami tak kumpulan dari Bani Nadir, dari nang lain dari Khaybar sekian jumlahnya. Kemudian kami sudah mengajak nang ngaran Bani Ghatafan. Ghatafan itu suku nang terbesar di Arab. Ghatafan itu aja sudah lebih daripada 4.000 tentara dari suku Ghatafan. Belum Bani Sulaim itu lebih 2.000 tentara. Dari Quraisy sendiri itu lebih 4.000. Walhasil totalnya 10.000 lebih. Sekarang kami Barataan ini seluruh Arab ini dari Tihamah ngarannya itu, dari Makkah dan sekitarnya, dari Najd itu nang Bani Ghatafan dada itu habis Arab sudah berkumpul menyerang Nabi Muhammad. Ikam nang 700 ini pilih aja hendak umbat Nabi Muhammad kah, umpat kami kah? Karena sebentar lagi Muhammad ini akan hancur. Bilanya hancur, maka seluruh nang umpat inya dihancurkan juga. Tetapi bilanya ikam sekarang mengambil keputusan lawan kami, ikam umpat kami, maka berarti kemenangan aja lagi nak akan datang. Karena Muhammad itu dibunuh, kami bulikan, tinggal ikamlah jadi penguasa Madinah. Nah, kayak itulah lagi pokoknya dirayunya kayak itu sampai akhirnya tergodalah, terpengaruhlah Ka'ab ini tadi. Nah, lalu sepakat, lalu berdiri Ka'ab langsung mengambil kertas perjanjian yang menempel di tawing rumahnya seorang, perjanjian yang sudah ditandatangani lawan Nabi, langsung dirabitnya. Artinya kayak itu, ayo aku akur umpat ikam. Nah, lalu dirabitlah perjanjian yang sudah ada lawan Nabi. Jadi berarti resmilah sudah Bani Quraizah berkhianat kepada Rasulullah.
Nabi sendiri itu sudah curiga juga nih, karena memang satu-satunya jalan lagi orang Quraisy atau orang kafir ini melewati Bani Quraisyah. Bilanya Bani Quraisyah berkhianat, berat benar. Karena seluruh pasukan Nabi berada di utara. Sementara di bagian selatan cuma Bani Quraisyah mun ini berkhianat pang menyerang Madinah. Di Madinah ini kadada lagi tantara saikuikung kecuali bibinian dan urang-urang tuha nang lemah nang kadakawa berperang. Bahkan nang diulah Nabi, diangkat Nabi jadi pemimpin. Ketika Nabi meninggalkannya kayak itu, Nabi bilanya meninggalkan mesti ada seseorang yang disuruh Nabi ikam beranai bertahan ikam jadi pemimpin. Itu nang diulah Nabi jadi pemimpin pada waktu itu adalah Abdullah ibnu Ummi Maktum. Keluarga Nabi, keluarga Siti Khadijah nang buta. Nang tukang bang Nabi kan kalau Nabi ini sekedar bisa bang, bisa jadi imam itu benar aja, cuma itu jadi kepala sementara. Artinya kalau ada masalah mesti berpandir lawan Abdullah ibnu Ummi Maktum. Tantaranya habis berataan. Dan dikumpulkan oleh Nabi bibinian-bibinian itu tadi di dalam satu benteng juga ada di situ. Di dalam Madinah tuh kumpulkan kalau ada musuh nang menyerang dan dikhawatirkan oleh Nabi juga. Kalau Bani Quraisyah berkhianat misalnya lalu menyerang itu sulit, lalu dikumpulkanlah oleh Nabi supaya aman bibinian di benteng-benteng nang ada di kota Madinah. Nah lalu Nabi mengutus 2 orang daripada suku Aus dan suku Khazraj. Itu pemimpinnya. Suku Aus itu pemimpinnya adalah Sa'ad ibnu Ubadah. Suku Khazraj itu pemimpinnya adalah Sa'ad ibnu Mu'az. Sama Sa'ad ngaranna adalah kedua pemimpin. Cuma kalau Sa'ad ibnu Ubadah itu masih anom, Sa'ad ibnu Mu'az itu tuha. Lalu 2 orang Sa'ad ini tadi disuruh oleh Nabi tulak ke Bani Quraisyah. Ujar Nabi, datangi Bani Quraisyah, liati kayak apa keadaannya. Apakah mereka masih setia lawan kita, memegang perjanjian atau mereka sudah berkhianat. Nah, jadi Nabi cuma kayak itu aja bang, Nabi nih kadang mau dan berkhianat kada diutus oleh Nabi. Lalu ujar Nabi kayaknya bilanya sudah ikam dapat kabar, bebulik pulang ke sini, bebulik pulang ke Khandak. Nah, lalu padahkan lawan aku kayak apa kabarnya, tetapi ujar Nabi ikam memadahkan dengan bahasa isyarat saja supaya orang Islam jangan tahu napa nang terjadi. Nah kayak gitu. Maka tulakanlah Sa'ad ibnu Mu'az dan Sa'ad ibnu Ubadah, 2 orang daripada tokoh Aus dan Khazraj. Nah tulakanlah berdua nang asalnya berdua ini bakal lahir aja nih, cuma sudah jadi bedang sanak tadi sudah masuk Islam. Nah. Kayak ingatan dulu pedangnya ada di sini waktu nong pameran pedang ada pedangnya Sa'ad ibnu Ubadah ada panjang. Lalu ketika sudah sampai ke perkampungan Bani Quraisyah, lalu Sa'ad ibnu Ubadah bertakun, kayak apa wahai Bani Quraisyah, perjanjian nikah melawan Nabi tetap aja kalau dijaga. Langsung ujar orang Yahudi, tidak ada lagi perjanjian. Ujar langsung kayak itu aja toh. Kami kada bakawan, kita kada bakawan lagi. Kalian adalah musuh kami. Memamai mencela Rasulullah dan sebagainya. Mendengar itu kada tahan Sa'ad ibnu Ubadah, umpat mencela juga, lalu bomamai juga ditariklah oleh Sa'ad ibnu Mu'az nang tatuha. Jadi nang tatuhannya lebih tenang sedikit. Lalu ditarik kada usah ikam umpat melawani bangaling-alih. Kesalahan mereka terlalu besar, kada cukup dengan kata-kata. Biar kita nang penting kita bulikan laporakan lawan Rasulullah. Nah, lalu bebulikanlah ke Khandak pula. Nah, lalu ketika melihat Nabi kita melihat nang berdua ini datang, lalu bertakun ujar Nabi kayak apa kabar wahai kawan. Ujar Sa'ad ibnu Ubadah lawan Sa'ad ibnu Mu'az, al-adal wal harah, itu kata-katanya adal wal harah kayak itu aja. Adal wal harah itu adalah dua suku nang dahulu pernah terjadi, yaitu ketika datang kepada Rasulullah minta kirimi guru mengaji, dikirim oleh Nabi 6 orang, lalu berkhianat, dibunuhnya nang 6 orang, di antaranya Khubaib ibnu Adi yang samalam itu. Artinya mereka itu sebagaimana adal dan harah, mereka adalah sudah berkhianat. Yang ada kisah Ma'ur Raji semalam dah, sekalanya 6 orang utusan Nabi nang hendak melajari Quran dibunuh. Itu abdal dan harah itu adalah pengkhianat. Nah kayak inilah juga paham Nabi, oh berarti Bani Quraisyah sebagaimana abdal dan harah sudah berkhianat. Lalu Nabi berucap, benyaring Nabi, ya
Ma'syaral muslimun, ujar Nabi, absyiru binasrim minallah. Wahai orang-orang Islam, gembiralah, Allah akan memberikan kemenangan lawan kita. Bingung ya orang, kenapa makan Nabi kayak itu? Padahal ini musuh berkhianat sudah, bahayanya luar biasa nah. Karena di Madinah nih kada ada lagi nang menjaga, nang cagar jadi penjaga malah sudah jadi musuh. Nah, dan orang Islam tak kumpul berataan di Khandaq. Maka Nabi kayak itu. Cuma sapalih ada malah nang berpikir teman dengar ini apa maksudnya Abdal dan Harah ini. Walhasil kata kawa ditutup-tutupi juga. Tahabarlah bahwa Bani Quraisyah sudah berkhianat. Mereka sudah membatalkan perjanjian damai dengan Rasulullah. Nah disitulah guncang. Itu nang di dalam Al-Quran disebut wazulzilu zilzalan syadida. Guncanglah umat Islam seguncang-guncangnya. Ketakutan luar biasa. Nah kalau di dalam surah Al-Ahzab itu disebutkan apa ujar Allah Ta'ala itu diantaranya Allah menggambarkan keadaan orang Islam dah. Wa idz zaghatil absar. Mata itu kada kawat tenang lagi, mata itu paling ngau karasa musuh nih hendak menyerang setiap waktu. Wa balagatil qulubul hanajir. Hati jantung itu rasa sampai ke kerongkongan. Sasaknya dah jantung nih asa sampai ke sini nah bilang kata kau behinak lagi mana kau keliru kata kau behinak kata kau sasak behinak sasak kayak apa rasa ketakutan orang Islam dah. Wa tazunnuna billahi dzununa, kan sampai banyak sangkaan-sangkaan kepada Allah nang kada baik. Napa maka kayak ini Tuhan ini kada sayang lagi kah lawan kita ini kada ditulungi lagi kah, sampai ada sebahagian nang berpikir kayak itu. Dan disitulah ujian sebenarnya yang sangat besar, ujian keimanan. Nah ini nang penting tadi nah pelajaran kita nah. Jadi memang diuji, napa maka ujian-ujian nang kayak itu tadi Allah menguji keimanan. Lalu kayaknya ketahuan nang ini tinggi tingkatan imannya, nang ini lamah, ada nang ini malah hilang sama sekali pacul imannya, naudzubillah. Nah di dalam keguncangan nang kayak itulah ketahuan. Nang pertama ketahuan antara orang munafik dengan orang beriman. Itu nang pertama. Jadi ujian nang kayak itu untuk menyaring nang mana nang bujur beriman, nang mana nang pura-pura beriman. Jadi nang pertama nang ketahuan adalah orang nang pura-pura beriman, yaitu orang munafik nang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Paling ngau kiri kanan dikiranya orang kada dedang malihat mundur-mundur berjauh bulik. Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan kayak itulah pengikut-pengikutnya sampai akhirnya tak tinggal 1.500 dari jumlah 3.000. Jadi artinya di dalam orang Islam nang 3.000 ternyata 1.500 itu munafik. Jadi cuma tertinggal 1.500 orang. Nah, buliknya nang 1.500 ini kada ada nang bapadahnya nak. Sangkatnya kada tahu orang bilanya pina bejauh-bejauh pina sibuk napakah hilang kena bulikan ke rumah. Itu mempengaruhi hilangnya 1.500 ini mempengaruhi juga terhadap orang nang 1.500 tak tinggal. Karena nang 1.500 tak tinggal ini kada barataan lagi kuat iman, karena sebahagian ada jenang hanya raja masuk Islam juga. Nah jadi di antara 1.500 ini sekalinya saling banyakan nang tapangaroh. Artinya melihat orang bulikan makin sudah takutan, tak dahulu bertambah takutan. Cuma ini kada munafik tetapi ngarannya orang lemah iman. Nah orang-orang nang lemah iman ini bulik juga, tetapi bedanya lawan munafik inya minta izin lawan Rasulullah. Kalau orang munafik itu kada denang bepadahnya bulik. Nah kalau orang Islam, orang beriman itu bepadah lawan Nabi bulik dengan bermacam-macam alasan. Nah di antaranya yang disebutkan di dalam Al-Quran, inna buyutana aurah, artinya rumah ulun kada denang menjaga wahai Rasulullah, anu ulun bini ulun kayak ini anak ulun kuitan macam-macam. Setiap nang minta izin kepada Nabi diizinkan oleh Rasulullah tanpa betakon. Jadi sebenarnya napa Nabi kada peduli, artinya ikam hendak berjuang silakan, ikam kada apa-apa, karena aku kada mengharapkan pertolongan ikam, nang ianya Allah nang menolong.
Kayak itu prinsip Rasulullah bilang. Jadi kada ada bepaksaan di dalam perjuangan, siapa hendak umpat ayo, siapa kada ada peduli. Karena sebenarnya kita kada berharap lawan makhluk. Ini sekadar ajakan bener aja, nang ianya kayaknya nang menolong siapa Allah, dan yakin pasti ditolong Allah. Jadi amun Nabi sendiri kada sedih. Sekarang nang penting diketahui berapa garang orang nang bertahan dengan Rasulullah, nang bujur-bujur kuat iman, nang hasil didikan Rasulullah. Ternyata nang bertahan cuma 300 orang. Ini kisah perang Khandaq. Jadi nang tulak pamulaan 3000, ternyata mundur 1500. Ini 1500 barataan munafik. Lalu di dalam 1500 nang tersisa, ternyata 1200 itu masih lemah imannya, kada tahan ujian, mundur juga dengan segala macam alasan. Kayak inilah gambarannya. Jadi kayak itulah di dalam perjuangan itu pahabisannya kena nang bujur kancang tinggal sedikit. Namunnya pina ampah berbagi macam-macam banyak benar. Jadi kayaknya kita mahadang kita penang bertahan berapa enak. Katahuan, mudahan berataan kita neta masuk nang kuat-kuatnya lagi nang tak tinggal. Tahun 2013 ulun ada membagi duit pipikat itu sekitar 300 lembar. Untuk lawan-kawan berapa jauh ulun nang bertahan sampai 2016 saban bulan menyumbang saikong jangan bertahan 1 juta sebulan. Tapi itu dahulu. Nah akan datang nih insyaallah sekitar berapa ribu ini bertahan insyaallah. Perjuangan sudah tahu kisahnya kayaknya. Nah ini kan udah menyindir lagi ulun belak-belakan aja sudah nah. Nyam kada bertahan gitu kita mahan sampai sampai mati tadi tuh umpat membela agama Allah. Insyaallah nya panjang bang. Cuma sahabat tadi itu dalam proses. Barataan sahabat itu akhirnya sempurna iman, cuma kadang belaluan ada tahapan. Jadi kisah di tengah perjalanan sahabatnya, nah ini jadi pelajaran gesan kita bahwa orang beriman ini kayak itu juga. Karena kita jangan jahat sangka juga lawan nang 1200 ini. Itu mereka hanyar di tengah perjalanan. Akhirnya seluruh sahabat itu sempurna iman. Kada ada satu sahabat kecuali matinya dalam keadaan sempurna iman. Nah ini yang penting kita ketahui joblang supaya kita jangan jahat sangka lawan sahabat Nabi. Cuma itu pelajaran lawan kita bahwa kita pun iman ini kada langsung sempurna, ada tahapan. Dan supaya kita meningkatkan kualitas iman kita. Di antaranya pelajaran ditambah pelajaran nang lalu seperti kita tergoda lawan dunia ya kalau nang minkum man yuridud dunya minkum man yuridul akhirah di waktu perang Uhud semalam ya Allah kadi ingat lagi lawan suruhan Nabi melihat harta rampasan perang. Nang sekarang ini pulang banyak benar nang mundur imbas sudah melihat beratnya perjuangan musuh saling banyakan. Itu nang jaulun di dalam satu riwayat nang kayak kisah napa tadi kisah makanan di rumah Sayyidina Jabir ada nang menyebutkan 1500 ada nang menyebutkan 300. 1500 itu kalau seluruh orang beriman nang tak tinggal, adapun 300 itu nang kuat-kuatnya iman aja lagi. Cuma kayak itulah kisah toh nang bertahan terakhir itu bersama-sama dengan Rasulullah sampai tuntung cuma 300 orang. Nang 300 orang ini nya kada bulik ke Madinah kecuali terpaksa. Itu gin bapadah lawan Nabi misalnya ada parlo benar hendak napakah hendak besilih baju hendak mandi itu bulik bebaya tuntung langsung bebulik pulang. Kayak itu dasar bujur-bujur wani mati tadi bang dasar memang kayak itulah membela Rasulullah. Nah lalu sesudah pengkhianatan Bani Quraisyah, lalu dari Bani Quraisyah sendiri kita sudah jelas, artinya kita sudah kada bakawan lagi lawan Nabi, kita mesti membantu Ahzab, membantu koalisi. Lalu kayak apa tindakan kita? Lalu ujar tokoh-tokoh Bani Quraisyah ini nang pertama kita serang Bibinian nang tak tinggal di kota Madinah. Maka inilah nang paling ditakutakan Bibinian nang hendak diserang di situ tak kumpul termasuk bini-bini Nabi. Lalu mereka mengutuslah beberapa orang mata-mata. Jadi ada beberapa orang mata-mata nang disuruh masuk ke tengah kota Madinah. Karena kan jauh nih di pinggir di luar Madinah juga nih Bani Quraisyah nah. Di Parakuba situ kan jauh.
Lalu beberapa orang ini masuk ke kota Madinah, mengintai apakah di kota Madinah ini masih ada lalakian yang ditinggal oleh Nabi atau dasar bibinian aja. Nah, bidainya bibinian aja karena kita serang, kita tangkapi bibinian, kita tawan. Nah, lalu kita kuasailah kota Madinah dari dalam. Nah, pada waktu itu lah di sini ada seseorang bibinian nang melihat tadi ada beberapa orang lalakian ini pina mengintai-intai ampah ka pengarannya tadi ampah ka benteng orang Islam tadi. Nah, nang melihat itu adalah Siti Sofiyah. Siti Sofiyah binti Abdul Muthalib, mamarina oleh Rasulullah. Mama daripada Zubair ibnul Awam, sahabat Nabi. Zubair ibnul Awam nang pahlawan hebat benar juga, nang sudah ulun kisahkan dari Allah, nang membunuh Naufal, nang anak Abdullah ibnu Zubair dibabat, diparut, lalu membunuh orang kafir di Khandaq hanya raja. Mbah Sayyidina Ali membunuh Amr ibnu Wud, itu Zubair ibnul Awam membunuh Naufal bin Abdullah bin Umayyah. Nah, Siti Sofiyah ini nang maniat itu tadi. Lalu bececarian lalakian di dalam situ. Ternyata dasar kadada nang kawannya dibawa ibakalahi. Kayak Abdullah ibnu Ummi Maktum tadi orang buta. Ada juga nang tinggal di situ orang tua. Seperti penyair Rasulullah nang Bangaran Hasan bin Sabit. Itu sudah tua lebih 60. Di kiawai Hasan gagawayan, wahai Hasan itu nah ada orang mengendap-endap hendak masuk, hendak melihat ke dalam sini. Lah kasih datangnya kan. Ujar Hasan, aku nih kada bisa bakal lahir. Aku kada wani, aku melihat orang bakal lahir aja buka. Jadi memangnya kada bidangnya ini penyair. Nah, penyair Rasulullah tapi lain bidangnya memang pertama sudah tua dan orangnya seumuran kada bisa bakal lahir. Nya ada jiwa seniman lah jangan lain Nah, lalu disinilah nampak kehebatan Siti siapa tadi Sofiyah. Siti Sofiyah ini mengambil tongkat, mengambil kayu, lalu memaraki lawan laki-laki nang sedang mengintai ini dengan sembunyi-sembunyi kada kelihatan. Imbas sudah parak lalu dipukul sidin kepalanya sampai rabah, lalu ditarik ke dalam benteng sama sakale. Ini pesta pisah saikong ini daripada kakawanannya nang mbak 4 berlima tadah. Lalu dipanggal kepalanya. Disuruh menyuruh Hasan bin Sabit dia panggalakan kepalanya, ini sudah siap. Aduh ini ujar Hasan bin Sabit kan kayak itulah kadang-kadang bisa aja bibinian lebih hebat daripada lalakian. Lalu dipanggal lalu naik ke atas sutuh lalu dilemparkan ke arah kakawanannya yang sedang menunggu tadi. Nah, lalu melihat ini kepala kawan ini mendabuk di hadapan, langsung bukahan. Ujar nang ini tadi, oh berarti banyak lalakian di situ lagi. Nah, inilah nang menyebabkan selamatnya bibinian nang ada di kota Madinah. Lalu ini bulikan memadahkan kada kawarnya kada kaw kita serang di Madinah. Di situ banyak penjaganya lagi nih, nah kawan kita gara-gara menyusup langsung dibunuh orang. Padahal kada tahu di situ saikong kada ada lalakian nang kawa membela. Tetapi berkat Siti Sofiyah lah selamat. Cuma tetap ini mengkhawatirkan. Dan ini pengapungan, pengapungan itu sudah lebih sebulan. Ada yang meriwayatkan itu sebenarnya tengah 2 bulan sudah peristiwa ini. Nang kesakitan dirasakan oleh Rasulullah dan sahabat-sahabat. Tetapi tadi walau cuma tinggal 300, tetapi 300 ditambah 1. Siapa satunya? Allah Ta'ala menolongi. Nang iyanya Allah Ta'ala. Kalau berapa ribu kamu musuh itu amun kita lawan Allah kada perlu takutan. Kayak itulah Nabi kita. Jadi Nabi kita di dalam keadaan kayak itu kada ada jalan lain kecuali Nabi terus berdoa kepada Allah. Dengan doa nang saling panjangan berdoa, Nabi minta pertolongan lawan Allah. Dan Allah Ta'ala memberikan pertolongan dengan jalan nang kada disangka-sangka. Nang orang kada mengira kayak itu cara Allah menolong, kayak itulah itu Allah menunjukkan kekuasaannya. Pada malam hari, pada satu malam kayak itu telah pada satu malam. Ada salah seorang dari Bani Ghatafan. Bani Ghatafan ini tadi satu suku ini aja itu ada sekitar 4.000 lebih lah. Karena Bani Ghatafan lawan Bani Sulaim itu dua suku itu sekitar 6.000.
Di dalam nang 10.000 itu termasuk nang paling banyak itu tantaranya Bani Ghatafan. Ada salah satu daripada Bani Ghatafan itu nang daripada tantaranya di situ. Malam itunya berabah di muka kemah lah, di tanah melihat bintang-bintang kayak itu. Lalu ini berpikir, sudah lebih sebulan aku ini umpatan orang nih. Napa sabujuratnya nang aku cari? Nah kayak itu tah. Napa garang aku nih bakal lahir nang kulawan nih siapa? Timbul pikiran tuh sebenarnya barataan orang nih tahu kebenaran Nabi Muhammad, kebenaran agama Islam, tetapi karena merasa sombong, karena merasa napa ngarannya kesukuan dan sebagainya, karena keras kepala. Dan sudah dibuktikan ini setiap orang nama musuhin Nabi kada pernah kawa menang. Dan ini kami ini sudah lebih sebulan tengah 2 bulan barak sudah nana kada kawa. Kada tahu kayak apakah akhirnya aku nah walhasil timbul dapat hidayah daripada Allah tabuka hati. Aku lebih baik menurutakan kata hatiku aja daripada menuruti orang banyak nang kada mau tuntung. Apalagi alasannya kada ada nang masuk akal jo ini sakadar dan hendak menunjukkan kehebatan seorang padahal nampak benar kebenaran Nabi Muhammad sudah. Aku hendak keluar aja daripada pasukan ini, aku hendak menyubarang, aku hendak masuk Islam. Nah bermula dari sini nih awal-awal pertolongan Allah. Lalu di tengah kegelapan malam itu tanpa ada nang tahu berjalan saurangan melewati tantara azab tadi sampai ke hendak bercabur di situ menyubarang, langsung inya melihat di dalam kegelapan itu nampak cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung didatanginya sahabat-sahabat Nabi pun kada denang tahunya juga. Lalunya baparak Nabi dengan tenang. Duduk Nabi kita melihat kedatangan itu sampai di hadapan Nabi. Langsung aja ditagur oleh Nabi. Wahai Sulaim, ujar Nabi kita. Pinandu langsung Nabi tahu ini dari Bani Ghatafan. Wahai Sulaim, ada apa yang menyebabkan kedatangan engkau ke sini? Ujar Sulaim, ulun cuma sekadar hendak membaca asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ulun hendak masuk Islam. Nah lalu alhamdulillah masuk Islam lah saikong di antara 10.000 saikong dapat hidayah daripada Allah masuk Islam. Ngarannya Sulaim ibnu Mas'ud. Nah dari Bani Ghatafan. Lalu ujar Sulaim, wahai Rasulullah, sekarang ulun sudah masuk Islam. Sekarang ulun 4 pian sudah. Sekarang apa tugas ulun? Nah, ulun artinya hendak berubah semalam ulun tak umpat nang memerangi pian. Sekarang ulun hendak membela orang Islam. Ujar Nabi, ikam seorangan. Kada ada kemampuan apa-apa aman secara fisik. Cuma menyakawa ujar Nabi, kawalah ikam berusaha memecah belah. Memecah belah di antara pasukan Ahzab itu tadi. Ikam seorangan ya melawan tanaga, ikam kada kawa diharapkan. Apa ada satu melawan 10.000. Cuma menyakawa ikam berusaha melemahkan dari dalam. Karena ini kan kada denang tahunya. Kalau lagi ikam masuk Islam, berarti bubuhan Ahzab mengira ikam masih bubuhannya. Kawalah ikam memecah belah dari dalam. Ujar Sulaim, amun pian izinakan ulun berdusta, ulun kawa. Amun pian izinakan ulun bakar ramput, ulun kawa memecah belah. Ujar Nabi, ikam aku izinkan berdusta. Nah disitulah nang boleh bakar ramput di waktu perang. Nah kayak itu tanda. Jadi inilah nang babulik inya pulang malam itu juga inya babulik. Siang harinya itu nang pertama didatanginya adalah Bani Quraizah. Nang berkhianat tadi. Jadi didatanginya Bani Quraizah. Ujarnya inya kebetulan bakawan lawan bubuhan Ka'ab. Pemimpin Bani Quraizah. Ini salah satu tokoh juga daripada Ghatafan. Jadi ujarnya, wahai Sa'ad, wahai Ka'ab bin Sa'ad, ikam tahu kalau lawan aku tahu ikam ini tokoh kawan kami dari Bani Ghatafan. Aku ini hendak membawa kabar berita nang kurang baik, kurang menyenangkan. Napa beritanya? Aku mendengar bahwasanya bubuhan Quraisy termasuk Bani Ghatafan dan Bani Sulaim sesudah lebih sebulan ini mengepung dan kada berhasil. Mereka sudah mulai putus asa. Pinanya hendak mundur, hendak bulikan sudah. Lalu
aku ini nengaran kita bakawan. Jadi aku balaluan tapi kirakan aja lawan bubuhan ikam, padahal ikam sudah berkhianat lawan Nabi Muhammad. Karena ikam cagar ditinggalakannya. Bila ditinggalakannya ikam langsung diserang oleh Nabi Muhammad. Kata kau melawan ikam. Jadi pang ujar ini bujuran juga ini takutan juga an padahal ini karampot aja lah. Ada kisah hendak bulik ada cuma diulah-ulahnya saja. Kayak apa caranya? Ikam cari cara supaya jangan bulikan kecuali tuntung perang dah lah. Muhammad dan anunya habis. Hanya diizinkan. Ini cuma kayak apa caranya supaya kau kayak itu. Ikam minta tokoh-tokoh berapakah daripada Quraisy, minta beberapa orang tokoh-tokoh dari Ghatafan dan Bani Sulaim ini supaya jadi tawanan ikam. Ambil beberapa orang di sini ditawan di sini supaya kata kau bulik karena tokoh-tokohnya ada di sini. Bilanya kata kaya itu ikam alamat ditinggalakannya aja sudah. Bujur nih ujar anak, ujar Ka'ab, bujur tak terima kasihlah masukannya nah. Karena aku hendak minta lawan Abu Sufyan supaya beberapa orang tokoh Quraisy, beberapa orang tokoh Bani Ghatafan itu supaya berdiam di kampung Bani Quraisyah mengawani kami. Seandainya karena Nabi Muhammad menyerang ada kawan dan kada kawa si nang Ahzab ini bulikan karena tokoh-tokohnya ada ditahan di tempat kami. Nah jadi terima kasih benar, terima kasih kawan lah. Oh, suka benar. Nah, lalu datanglah pulang Sulaim ini kepada Abu Sufyan. Nah nyengaran memecah belah tadi. Didatangilah lawan Abu Sufyan. Apa kabar ujar Abu Sufyan? Ikan kenal kalau lawan aku kenal benar. Sulaim ini terkenal sebagai tokoh daripada Ghatafan. Aku ini ada membawa kabar nang kada nyaman. Bani Quraisyah inya menyesal sudah membatalkan perjanjian lawan Nabi Muhammad. Lalu karena inya menyesal, lalu inya hendak bergabung kembali lawan Nabi Muhammad. Tetapi kada diterima oleh Nabi Muhammad karena inya sudah mengkhianati, kecuali dengan syarat inya kawa membawakan beberapa tokoh daripada Quraisy untuk dipanggal kepalanya dan beberapa tokoh dari Ghatafan dan Bani Sulaim. Jadi aku ini memberitahu benar aja kalau inya kayaknya minta supaya ada dikirim tokoh-tokoh Quraisy, tokoh-tokoh Ghatafan disuruh ke Bani Quraisyah itu piragahnya benar aja mengawani inya padahal itu hendak dijurungnya lawan Nabi Muhammad. Sebagai tebusan kesalahan inya tadi mengkhianati karena itu syaratnya hanya diterima pulang oleh Nabi Muhammad inya bergabung lawan Nabi. Kayaknya sudah dibunuhnya tokoh-tokoh ikam hanya inya kayaknya bersama dengan Nabi inya akan menyerang bubuhan ikam. Oh kayak itu kah ujar anak. Terima kasih dah lo masukannya. Lalu Abu Sufyan mengutus Ikrimah bin Abi Jahal datangi Bani Quraisyah. Takuni siapkah sudah kita bersatu. Ini jangan ditakuni masalah itu artinya pandiran Sulaim ini jangan pura-pura kada tahu. Bujur kada lah Sulaim nah pandirnya nah. Cuma padahal kan kita siap-siap untuk menyerang Madinah bersama-sama. Itu aja padahal kan. Kalau perlu malam ini kita serang. Bilanya siap, bilanya kada siap kayaknya wayah apa-nya siap. Lalu tulaklah Ikrimah bin Abu Jahal ke Bani Quraisyah. Lalu bertamulah lawan Ka'ab bin Sa'ad dan tokoh-tokoh yang lain dari Bani Quraisyah. Nah, aku ini Ikrimah bin Abu Jahal ini tokoh besar juga nah. Anak Abu Jahal. Utusan daripada pemimpin Quraisy dan pemimpin seluruh Ahzab yaitu Abu Sufyan bin Harb. Meminta kesiapan manapun apakah sudah siap untuk berperang melawan Nabi Muhammad. Ujar Ka'ab yang pertama dulu malam ini malam Sabtu. Esok hari Sabtu kada mungkin kami berperang. Paling lakas kami kau berperang hari Ahad. Itu datangnya tuh hari Jumat. Jadi malam ini esok kada kau paling lakas kami hari Ahad. Dan kami siap saja mencari Ahad berperang, cuma syaratnya tolong sebelum hari Ahad ini baik malam ini atau esok kirimi sebanyak 70 tokoh-tokoh daripada pengarahnya tokoh daripada Quraisy, daripada Bani Ghatafan dan Bani Sulaim. Ini 3 suku ini yang terbanyak. Kirimakan ke sini untuk bergabung lawan kami dan sebagai jaminan bahwa ikam kada meninggalkan kami di sini. Ujar Ikrimah dasar bujur nih, ujar Sulaim artinya nih cagar sumbalihnya nih kami nih. Buliklah Ikrimah hadangnya dulu aku hendak bulik balapor lawan atasan. Lalu balapor lawan siapa tadi? Lawan Abu Sufyan. Dikisahkan kaitunya hendak meminta 70 ikung dari kita ini supaya dikirim ke situ. Ujar Abu Sufyan pas benar ini.
Bujur berarti apa ujar Sulaim ya bujur. Kan kayak itulah tadi Sulaim mendatangi Ghatafan kayak itu juga pulang kisahnya sama lawan yang dikisahkan lawan Abu Sufyan. Walhasil pecah sudah hatinya nih, artinya persatuannya sudah pecah di dalam. Lalu saling curiga mencurigai. Nah, itu terjadi siang harinya. Ternyata malam harinya. Nah, malam harinya lah Allah Ta'ala mengirim angin ribut. Jadi pada malam harinya, siang hari sudah terpecah belah. Nah, malam harinya Allah Ta'ala mengirim angin ribut, disertai dengan dingin yang luar biasa. Dan angin ribut dan dingin itu cuma menimpa pasukan orang kafir saja. Jadi artinya itu terjadi di sebelah parit, di sebelah Khandaq. Adapun orang Islam biasa-biasa aja. Ya walaupun dingin-dingin juga, barangin juga, cuma kada sebesar angin nang di sebelah situ. Jadi kadang-kadang aja bunyi angin ribut itu kadang-kadang aja tuh cuma nang besarnya di sebelah, walaupun malam itu kadetnya luar biasa. Jadi sampai kayak itu tacabutan kemah-kemah orang kafir itu berataan tarabangan, kemahnya tarabangan, pancinya takipayan, apinya pajahan berataan, jadi bakadet luar biasa. Cuma di tempat Nabi sendiri pun kayak itu juga, karena kalau di tempat Nabi memang sengaja itu dilarang oleh Nabi untuk menyalakan api di malam hari. Jadi bakadab itu karena takutan dilihat oleh musuh. Jadi bakadab juga. Pada saat itulah Nabi kita berucap, ujar Nabi siapa? Ujar Nabi nang hakon tulak kasubalah situ nama liati kayak apa habar keadaan Ahzab, keadaan orang-orang kafir. Sunyi berataan kulir bener menang wayah dingin kayak itu apa ngarannya berangin ribut kayak itu menyubalah situ masuk ke tengah-tengah musuh untuk mengetahui kabar. Sunyi berataan sampai Nabi mau ulang 3 kali, siapa aja Nabi nang hakon mendatangi ke Subalah mendengar kabar kayak apa orang Subalah ini beritanya napa nang terjadi. Ada benang menyaute. Akhirnya Nabi bahar tangan Nabi tajapai batis seseorang. Nah nang dijapai batis ini kata kau besintak lagi. Ini batis siapa nih jar Nabi? Ulun ya mendengar ulun tuh tahun Nabi Muaz bin Jabal. Muaz ka jar Nabi inggih. Ayo Muaz tulak jar Nabi kata kau indah lagi Muaz tulak. Lalu ujar Muaz, kada denang tahunya lawan aku, cuma aku bakasak-kasak di tengah orang kafir. Sampai akhirnya aku mendengar suara Abu Sufyan ibnu Harb nang bakuriak di tengah-tengah pasukan. Ujar Abu Sufyan, wahai seluruh tentara pasukan Ahzab, ternyata Bani Quraisyah berkhianat lawan kita. Nya kada jadi menolong. Keadaan kita pun kayak ini. Kada ada lagi satu kemah pun nang bertahan. Seluruhnya kita ini tahamburan habisan pakakas kita takamanaan kah. Jadi aku memilih dalam keadaan nang kayak ini, aku hendak bulik aja sudah ke Makkah. Siapa hendak umpat bulik, ayo iringi aku. Maka berataan saikung kada nang kada umpat berataan bangunan belaluan masing-masing mencari tunggangannya berangkatlah. Kayak itulah bulikanlah langsung pada malam itu orang Quraisy nang 4.000 melihat orang Quraisy bulikan Ghatafan dan Sulaim pun nang jumlahnya 6.000 bulikan juga. Jadi habis pada malam itu juga. Jadi karena nang pertama memang hatinya dahulu dipecah belah oleh Allah, hilang persatuannya, lalu kebencian niat balas dendamnya itu kada pikiran lagi, lalu hanya dikacau oleh Allah Taala antaranya pasukannya. Jadi dimulai dengan masuk Islamnya Sulaim tadi, lalu ditambah dengan angin nang dikirim oleh Allah. Jadi sebenarnya kadada terjadi peperangan nang besar di waktu itu toh, walaupun perangnya luar biasa besar. Dan cuma di antara nang musibah nang menimpa orang Islam itu ada salah seorang daripada sahabat Nabi nang luar biasa. Tadi sebenarnya tokoh besar daripada Ansar, yaitu Sa'ad ibnu Mu'az, tokoh daripada Khazraj ini. Tokoh daripada Aus lah. Itu karena panah nang di apa ngaranya dipanahkan oleh seseorang dari jauh bahapal. Jadi ada dari sebelah orang memanah gagawayan tanpa sadar, itu kada tahunya karena menimpa Sa'ad dan itu parah.
Dan karena Sa'ad ibnu Ubadah itu walaupun beberapa hari kemudian itu karena meninggal, jadi itu salah satu kurban dari pihak Islam, itu adalah orang yang kena panah, yaitu kepala tadi nang daripada suku Aus, yaitu Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz. Nang sudah tua juga sebenarnya Sa'ad bin Mu'adz. Nah lalu bulikanlah siang harinya bulikanlah Nabi. Selesai sudah dengan kesimpulannya perang Ahzab atau perang Khandaq itu dimenangkan oleh orang Islam tanpa peperangan. Nah kayak itu aja kesimpulannya ta. Jadi orang Islam menang, artinya bulikan nang menyerang 10.000 tanpa membawa hasil apa-apa, bahkan banyak kehilangan harta. Seperti kimahnya tadi dan pakakasnya tahamburan kada kau lagi dikumpulkan. Bulik dengan kekacauan sesudah kurang lebih 1,5 bulan berusaha untuk menyerang orang Islam. Dan yang perlu diketahui juga ada 2 perkara. Ini terakhir serangan daripada orang Quraisy. Sesudah ini kada wani lagi. Ini pun sebenarnya gara-gara Yahudi juga, ini Yahudi Khaybar nang memanas-manasin. Sebenarnya sesudah Uhud kada ada lagi kapingin hendak menyerang orang Islam, tahu sudah kekuatan orang Islam. Tetapi karena bergabung saling banyakan, hanya wani pulang ternyata gagal juga. Sesudah ini maka kada ada lagi orang Quraisy wani menyerang orang Islam. Bahkan kekuatan orang Islam semakin nampak. Dan satu pernyataan daripada Rasulullah yang ditekankan oleh Nabi kepada seluruh sahabat-sahabat, ujar Nabi, ini adalah terakhir orang Quraisy menyerang kita. Mulai hari ini kita pulang nang menyerang orang Quraisy. Nah kayak itu. Jadi ada wayahnya, artinya orang menyerang, kita bertahan sekarang musimnya sudah, kita balik aja sudah. Kita nang menyerang. Itu menunjukkan Islam sudah kuat, Islam semakin percaya diri, kebesaran Islam sudah tinggal di ambang pintu aja lagi. Islam akan menuju puncaknya. Dan itu akan terus berlangsung. Jadi mulai tahun ke-5 Hijriah itu tinggal 2 tahun, tahun ke-6, tahun ke-7, tahun ke-8 itu sudah Fathu Makkah. Karena Makkah dikuasai tahun 9-10 itu wafat Rasulullah, sesudah itu terus kemajuan aja lagi. Jadi sebenarnya inilah tadi di dalam puncak kesakitan, kegoncangan orang Islam itu sebenarnya adalah titik balik daripada kemajuan orang Islam. Jadi boleh aja itu karena pemaka luar biasa tadi sampai nang kelaparan, Nabi kita mah hendak batu diparut ya, kalau lah kayak itu tuh sampai dikhianati oleh 1.500 tentara, orang Islamnya nang lamahnya 3 parapat. Ya kalau dari 1.500 tadi 1.200 berapanya kan yang 3 parapat lagi Bang, berapa ya tah? 4/5 kan? Nang lamah imannya. Kenapa maka kayak itu sekalinya itu awal dari situlah kekuatan orang Islam. Lalu kayaknya sisanya sesudah itu adalah kemenangan aja lagi. Kemenangan nang pertama sesudah itu beisukan bulikan tengah hari sambahyang zuhur, bulik Nabi ke rumah makan, Jibril sudah datang. Ujar Jibril, kumpulkan pasukan, kita sekarang bersiap-siap untuk menyerang Bani Quraisyah, pengkhianat. Jadi lalu hari itu juga menyerang Bani Quraisyah untuk diusir. Karena Bani Quraisyah bukan diusir lagi, tetapi karena seluruhnya akan dihukum sesuai dengan kesalahan karena sudah berkhianat kepada orang Islam. Lalu jadi berarti sambungan daripada perang Khandaq itu adalah perang Bani Quraisyah ngarannya, yaitu orang-orang yang sudah berkhianat tadi kepada orang Islam, padahal sudah ada perjanjian damai.